sepeda motor injeksi, meliputi reset ECM, reset TP, dan setting altitude. Ketiga reset tersebut kita lakukan jika sepeda motor telah mengalami pergantian komponen atau pembongkaran mesin, kemudian performa sepeda motor mulai tidak normal seperti stasioner mesin yang terlalu tinggi atau terlalu rendah, dan akselerasi yang mulai tidak responsif. Adapun fungsi dari masing-masing reset tersebut antara lain: pertama, reset ECM. Reset ECM memiliki fungsi untuk menghapus data kerusakan yang tersimpan pada ECM atau tersimpan pada memori engine control module. Kemudian reset TP. Reset TP memiliki fungsi untuk mensinkronisasi antara bukaan throttle, campuran bahan bakar, dan putaran mesin. Dan terakhir adalah setting altitude. Setting altitude memiliki fungsi mengatur jumlah volume bahan bakar dan udara sesuai dengan lingkungan sekitar di mana sepeda motor itu berada. Alat-alat yang kita perlukan atau kita gunakan untuk melakukan reset tersebut antara lain open plus, kabel chamber, dan DLC atau SCS connector. Oke teman-teman, mari kita lakukan prosedur atau cara bagaimana melakukan reset pada sepeda motor injeksi. Oke, untuk yang pertama kita akan melakukan reset ECM. Kita putar kontak pada posisi on. Pastikan mil hanya berkedip sekali dan tidak memunculkan kode kerusakan. Kita putar kunci kontak ke posisi off kembali. Kita melepas cover penutup baterai yang berada di bagian deck bawah. Kemudian kita lepas penutup dari DLC konektor dengan cara kita mencongkel atau mengungkit pin pengancing yang berada di sini. Ini pinnya yang kecil ini. Kita pasang SCS konektor ke soket DLC. Nah, seperti ini. Kemudian setelah SCS konektor terpasang, maka seterusnya kita akan melihat data kerusakan yang tersimpan pada ECM dengan cara memutar kunci kontak ke posisi on kembali. Kemudian kita lihat mil berkedip atau tidak. Nah, di sini mil berkedip sebanyak 7 kali kedipan pendek. 7 kali kedipan pendek itu merupakan kode dari kerusakan sensor engine oil temperature atau EOT. Berarti dapat kita simpulkan ECM masih menyimpan data kerusakan pada sensor. Nah, kemudian tugas kita selanjutnya adalah untuk mereset data yang tersimpan pada ECM tersebut. Kita putar kunci kontak ke posisi off kembali. Kemudian kita putar kembali kunci kontak ke posisi on. Setelah mil berkedip 3 kali, kita lepas SCS konektor ini dari soket DLC. Namun jangan lebih dari 5 detik. Kita harus pasang kembali SCS konektor ini ke soket DLC nya kembali. Sekarang kita akan contohkan. Kita putar kunci kontak ke posisi on. Setelah mil berkedip 3 kali, maka kita lepaskan DLC konektor. Kemudian sebelum 5 detik kita pasang kembali. Jika langkah yang kita lakukan benar, maka mil akan berkedip secara terus-menerus seperti ini. Kita putar kunci kontak ke posisi off. Kemudian kita lepas SCS konektor dari soket DLC. Oke teman-teman, untuk reset ECM kita sudah melakukannya. Kemudian kita ke tahap selanjutnya, yaitu reset TP.
Untuk melakukan reset TP, yang pertama kita lakukan adalah pastikan kontak pada posisi off, kemudian kita pasang SCS konektor atau DLC konektor ke soket DLC. Nah, seterusnya kita lepas soket sensor EOT atau engine oil temperature yang letaknya adalah di sebelah kiri blok mesin. Nah, seperti ini. Setelah soket terlepas, kita hubungkan kabel jumper ke soket sensor EOT ini. Kemudian kita putar kunci kontak ke posisi on. Di kedipan mil yang ketiga, kita lepas kabel jumper yang tadi kita hubungkan ke soket sensor EOT. Jika mil berkedip secara teratur berulang-ulang, maka reset TP kita telah berhasil. Selanjutnya, kita putar kunci kontak ke posisi off. Kemudian kita pasang lagi soket sensor EOT ke sensor EOT-nya. Terus kita lepas access konektor dari soket DLC dan reset pun selesai. Baiklah, kita sekarang memasuki langkah terakhir, yaitu setting altitude. Yang pertama kita lakukan, kita pasang kembali access konektor. Kemudian kita tarik tuas gas ke posisi penuh seperti ini. Selanjutnya kita arahkan kunci kontak ke posisi on. Di kedipan ketiga kita lepas 1, 2, 3. Nah, seperti itu. Maka kita sudah men-setting atau men-set sepeda motor ini di mode 1. Mil akan membaca kode yang kita atur tadi secara berulang seperti ini. Karena kita memilih mode 1, maka mil akan berkedip 1 kali. Nah, 1 seperti ini. Dia akan mengulangnya lagi 1. Kita putar kunci kontak ke posisi off kembali. Kemudian kita lepas kembali access konektor. Kita pasang tutupnya. Kemudian kita pasang kembali kompornya.